Dapat. Ay, tapaga. Malak ang gina, no? Press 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 dapat. Ay, tapaga. Malak ang gina, no?
Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Roma lang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Roma lang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Roma lang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Roma lang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Roma lang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapatak.
angina, no? Eskapan. Ayan, tapagat. Ayan. Normal lang ang gina, no? Eskapan. Ayan, tapagat. Ayan. Normal lang ang gina, no? Eskapan. Ayan, tapagat. Ayan. Normal lang ang gina, no? Eskapan. Ayan, tapagat. Ayan. Normal lang ang gina, no? Eskapan. Ayan, tapagat. Ayan. Normal lang ang gina, no? Eskapan. Ayan, tapagat.
Malang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapaga. Ayan. Pero malang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapaga. Ayan. Pero malang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapaga. Ayan. Pero malang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapaga. Ayan. Pero malang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapaga. Ayan. Pero malang ang ina, no? Press dapat. Ayan, tapaga.
malaking ina, no? Riska pa. Dahil tapagak. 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 Malaking ina, no? Riska pa. Dahil tapagak.
Riska pa. Ayan, tapaga. Lang ang gina, no? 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 Riska pa. Ayan, tapaga.
ina, no? Riska pa. Ayun, tapagak. Ayan. Pero malaking ina, no? Riska pa. Ayun, tapagak. Ayan. Pero malaking ina, no? Riska pa. Ayun, tapagak. Ayan. Pero malaking ina, no? Riska pa. Ayun, tapagak. Ayan. Pero malaking ina, no? Riska pa. Ayun, tapagak. Ayan. Pero malaking ina, no? Riska pa. Ayun, tapagak.
Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat. Ayan, tapatak. Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat.
tapaga. Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat. Ayan, tapaga. Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat. Ayan, tapaga. Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat. Ayan, tapaga. Ayan. Pero malakang gina, no? Press dapat. Ayan, tapaga.
tapagat. Ayan. Pero malaking ina, no? Eskapat. Ayan, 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 tapagat. Ina, no?
Malaking ina, no? Stop pa. Okay na. Tapagap. Pero malaking ina, no?